Bæjarfulltrúar býð ykkur velkomin til fundar og segi 84. fund bæjarstjórnar settan. Nú áður við göngum til dagskrá þá vil ég bjóða Jóhann Jóhannsson velkomin á sinn fyrsta fund. Hann varamaður hér fyrir Sigursvein Bjarna Jónsson S-lista og verður velkomin á þinn fyrsta fund. Aðrir mættir eru Einar Jón Pálsson, Jónína Magnúsdóttir, Magnús Sigfús Magnússon, Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir, Anton Kristinn Guðmundsson, Úrsúla María Guðmundsdóttir, Laufey Erlendsdóttir, Önundur Björnsson og Magnús Stefánsson bæjarstjóri. Fundargerð ritar Árni Gísli Árnason. Við göngum til dagskrá og fyrsta mál á dagskrá fundarins viðaukar fjárhagsáætlun 2025 en á 173. fundi bæjarráðs var samþykkt samhljóða að vísa viðaukum nr. 2, 3 og 4 við fjárhagsáætlun 2025 til staðfestingar í bæjarstjórn. Það lagt til að afgreiðsla bæjarráðs sé samþykkt en ekki orðið laust. Ekki gaf sér ljóðs, biðja þá sem samþykki ekki að merki. Það samþykkt samhljóða. Annað mál, vinabæjarsamband við Vog kommunu. Á 173. fundi bæjarráðs var samþykkt samhljóða að leggja til við bæjarstjórn að vinabæjarsamband við Vog kommunu í Færeyjum verði endurnýjað og það lagt til að vinabæjarsamband verði endurnýjað, ekki orðið laust. Biðja þá sem samþykki að afgreiðslu bæjarráðs gefa merki. Það samþykkt samhljóða. Þriðja mál, deiliskipulag ofan Skagabrautar, tillaga deiliskipulagsbreytingu. Á 67. fundi framkvæmda- og skipulagsráðs var samþykkt að leggja til við bæjarstjórn að samþykkja auglýsa og kynna tillögu að breytingu á deiliskipulagi ofan Skagabrautar, samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Ég gef orðið laust tillöguna. Engi hvað sér ljós, biðja þá sem samþykkja að tillagan verði auglýst að gefa merki. Það samþykkt samhljóða. Fjórða mál, tillaga deiliskipulagi við Sandgerðiskirkju, tjaldsvæði og ferðaþjónustu við Byggðaveg. Á 67. fundi framkvæmda- og skipulagsráðs var samþykkt tillaga deiliskipulagi reitsins og lagt til við bæjarstjórn að auglýsa og kynna tillöguna, samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Ég gef orðið laust tillöguna. Engi hvað sér ljós og biðja þá sem samþykkja að gefa merki. Það samþykkt samhljóða. Fimmta mál, Garðska ehf. Á 173. fundi bæjarráðs var samþykkt með atkvæðum fulltrúa S og O-lista að ganga til samninga við Garðska ehf. samkvæmt fyrirliggjandi gögnum. Fulltrúi B-lista greiddi atkvæði á móti. Það er lagt til að samningurinn verði staðfestur, ekki orðið laust. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég komið upp til þess að fjalla þennan samning sem verið að leggja hér fyrir bæjarstjórn varðandi að semja að nýju við leigutaka varðandi rekstur á Garðska. Og afstaða okkar hefur verið skýr í þessu máli frá upphafi að það í rauninni, ég tel það algjörlega ótækt að bæjarstjórn sé að semja þarna við aðila áframhaldandi þjónustu á þessu svæði þar sem að þessi aðili sem að þarna í forsvari fyrir þetta að það sé verið að færa honum ákveðna fjármuni, verið að skuldajafna fjármuni frá bæjarsjóði inn í þetta og mér finnst algjörlega ótækt og óábyrgt að vera að semja við aðila sem að hefur ekki skilað inn öllum opinberum gögnum til ríkisskattstjóra. Bara samviska mín leyfir það ekki að fara svona með fjármuni sveitarfélagsins. Að vera að skuldajafna þessa upphæðir og svo semja við hann langt inn á næsta kjörtímabil. Ég vil ítreka bara andstöðuna
andstöðu mína við þetta mál og ég tel þetta mjög óábyrgt að við séum að færa þessum aðila þetta að það sé skuldajafna svona nokkra milljónir króna og hann fái áframhaldandi samning við sveitarfélagið. Takk. Fleiri sem óskar að taka til máls. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, þetta svolítið sérstakt að við skulum vera komnir að þessari niðurstöðu við þetta mál. Frá því að ég kom í sameiginlega bæjarstjórn þá var einhvernur orðið að losa okkur við þennan aðila, rekstraraðila. Og það var búið að samþykkja að við vildum bara losna við hann alveg sama á hverju gengi. Og við skildist að hefði verið komin alltaf því að það hafi verið komin útburðar heimild hjá sýslumanni og svo allt í einu eru við farin að semja við hann upp á nýtt. Svolítið sérstakt og það er ekki eins og verið að semja við hann um 1 ár. Það er verið að semja við mannin til 2 ára. Þetta er allavega, ég get ekki stutt þetta dæmi með þessum hætti, það er alveg útilokað. Ég sá í gögnunum að minnisblaðið var merkt sem trúnaðarmál. Þannig að það er bara samningurinn sem hægt er að fjalla að mínu mati. Það lítur að vera, eða er búið að létta trúnaðinn af blaðinu. Þannig að það sé hægt að ræða innihald blaðsins. Nei, ef óskar eftir að ræða innihald þá gerir þið bara að loka í fundu bara. Það er ekkert með. Þá getum við rætt að þannig. Já, óskar. Þannig mér finnst það bara, ég ætla bara að taka það fram að ég er algjörlega á móti þessum samningi, algjörlega. Mér finnst það alveg forkastalegt að við skulum fara þessa leið miðað við það sem á undan er gengið og þá veltir maður fyrir sér hvað er verið að hlífa einhver með, hvað er í gangi? Þannig að maður er svona hugsið svolítið yfir þessu, ég segi bara eins og er. Fleiri sem óskar að taka til máls. Aðeins til að bregðast við þeim orðum sem hér hafa verið sögð og hér í restina. Eins og kemur fram hjá bæjarfulltrúa Magnúsi er trúnaður yfir minnisblaðið sem lagður var fram og ef óskar eftir að ræða innihald þess þá lokum við fundi og ræðum það hér. Og til að svara því sem síðast er sagt að halda hlífiðarskyldu fyrir ykkurum, það er bara af og frá. Ég skil ekki hvernig mönnum dettur það í hug. Vegna þess að það kemur nú ágætlega fram í þeim gögnum sem við höfum fengið til umræðu og þetta ekki fram í þeim gögnum sem liggja hér frammi að þarna er verið að leita leiða til að koma málunni á þann farveg að þarna sé til staðar samningur sem er svona svolítið eðlilegur. Fyrirverandi samningar voru mjög erfiðir og voru alls ekki einfaldir og voru alls ekki hægt að bregðast við þeirri stöðu. Þannig að það er mat þeirra sem hér starfa hjá sveitarfélaginu og meirihlutans að þetta sé besta leiðin. Ef ekki er óskað eftir að fundur verði loka til að ræða innihaldið. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Og forseti, góðir bæjarfulltrúar, og burtséð frá minnisblaðinu, þá er það bara prinsipp þegar að menn hafa ekki staðið í skilum í mörg ár
og það búið að vera á dagskrá að losna við einstaklinginn, að þá skuli allt í einu nýr meirihluti vera farin að leggja það til að það sé samið við hann til 20 ára í viðbót. Þetta svolítið sérstakt og hérna, maður velti fyrir sér sko, það hlýtur að vera eitthvað rosalega mikið sem að hefur komið nýtt upp í málinu. Þannig að allavega miðað við lestur minn á minnisblaðinu, þá gefur það ekki tilefni til þess að þetta sé tekið með þeim hætti. Takk fyrir Magnús. Fleiri sem óskar til máls? Svo ekki. Bið ég þá sem að samþykkja gengið verið til samninga við Garðska eða að gefa merki. Einhver á móti. Það er samþykkt með 6 atkvæðum. Annar fulltrúi B-lista Anton og bæjarfulltrúi Magnús greiða atkvæði á móti. Bæjarfulltrúi Úrsula situr hjá. Nálið því ritari. Nú erum við komin að 17. mál á dagskrá fundarins. Sem er fundagerð Bærás, fundur númer 173 frá 10. september og ég gef orðið laust fundagerðina. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp undir 6.2 fjárhagsáætlun viðaukar. Ég tel brýnt að við stöldrum aðeins við það verklag sem verið er hér að beita. Nú liggur fyrir að ráðist hefur verið í breytingar á fjárfestingaráætlun sveitarfélagsins án þess að gerðar hafa verið formlegir viðaukar. Það er ekki aðeins óeðlilegt, það er í raun óheimilt. Og í 62. grein sveitarstjórnarlaga er kveðið skýrt á að forsendur fjárhags- og fjárfestingaráætlunar breyta skuli sveitarstjórn og gera formlegan viðauka. Slíkur viðauki er ekki formsatriði, heldur grundvalla þáttur í lýðræðislegum og lögmætum vinnubrögðum. Með þeim er tryggt að allar breytingar séu skráðar, ræddar og samþykktar með formlegum hætti. Þegar meirihluti sveitarstjórnar hróflar við fjárfestingaráætlun án þess að leggja fram viðauka er í raun verið að brjóta sveitarstjórnarlög. Slík vinnubrögð grafa undan gagnsæi og ábyrgð og skapa tortryggni meðal íbúa sem er rétt að sjá hvernig opinberu fé þeirra er varið. Þá veikja þau einnig möguleika minnihlutans til að veita raunverulegt aðhald, þar sem breytingar eru ekki teknar fyrir í formlegu ferli. Ég vil ítreka að þetta snýst ekki að tefja framkvæmdir eða vera á móti þeim verkefnum sem hér eru undir. Þetta snýst að við sem sveitarstjórn höfum lagalega og siðferðislega skyldu til að fara eftir leikreglum sem okkur eru settar. Við eigum að sýna íbúum okkar að við stöndum vörð gagnsæi og ekkert sé í raun gert nema fyrir opnum tjöldum. Ég skora því á meirihlutann að leiðrétta þetta verklag tafarlaust og leggja fram formlega viðauka við breytingar á fjárfestingaráætlun og tryggja alla breytingar fjárfestingaráætlunar séu teknar fyrir með það sem lögin mæla fyrir Það er skylda okkar sem kjörinna fulltrúa. Takk. Takk fyrir Anton. Hér var óskað að taka máli undir 6.2 og ég óskaði aðeins bara skýringa frá bæjarfulltrúa því að þarna voru viðaukar sem snerist kjarasamning og eftirskólaúrræði og fjárheimildir barnaverndar. Þannig ég sé ekki hvað það kemur fjárfestingaráætlun við og óska bara skýringar, þannig að hvort að við séum að misskilja eitthvað. Því að þarna voru
3 viðaukar samþykktir samhljóða í bæjarráði. Þannig ég bara velta gæti bæjarfulltrúi Anton bara útskýrt hvað átt við í að því að undir 6.2 engar fjárfestingar. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég nú bara að tala alla viðunga almennt, hvort sem þeir eru rekstrareðlis eða fjárfestingarlegs eðlis. Það sem ég að vitna í hérna, að það hefur verið að eiga við fjárfestingaráætlunina án þess að gera viðauka. Þannig erum við með viðauka sem eðlilegt út frá rekstraþættinum, en það annar staðar sem að vantar viðauka og maður saknar þess að þeir eru lagðir fram viðaukar að þeir séu ekki settir fram með þessum hætti. Og til þess að útskýra mál mitt þá skal ég gera það. Við erum að tala það að við höfum fengið þær upplýsingar inn í bæjarráði að það sé verið að fresta og það sé verið að hætta við verkefni á þess að séu gerði viðaukar. Ég get tekið fyrir til dæmis planið við Sandgerðiskirkju sem var áætlun og þegar við spurðum út í það hvernig ætti að fara í það, nei, það var búið að taka peningana úr því og setja það í hleðslu við Útskálakirkju. Þetta til dæmis þarf bara að koma fram sem formlegu viðauki. Ef það verið að hrófla við samþykktri fjárfestingaráætlun, hvort sem það snýr að rekstri eða hvort sem það snýr að fjárfestingum, þá ber bara að leggja það til fyrir með formlegum hætti. Ég þakka útskýringar frá bæjarfulltrúa Antoni og tek bara undir með honum, ég algjörlega sammála. Nú veit ég hvað að tala Það bara átti ekki við almennilega 6.2, þannig ég var ekki alveg að fatta hvað átti að vera við og bara svo það sé sagt að þá hefur meirihluti ekki hróflað við fjárfestingaráætlun, en það væri náttúrulega nauðsynlegt að taka það inn í bæjarráð og gera það, en ábendingunni er komið á framfæri. Takk fyrir það, Anton. Orðið laust fundagerði bæjarráðs frá 10.9. Fleiri, já, Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég vil nokkur aðeins að spyrja hérna fyrst hvernig í hvaða röð þú vilt taka þetta. Nú vil maður fjalla liði í bæjarráði. Viltu þá að við tökum allt í einu eða í belg og biðu eða ég hefði viljað ræða sérstaklega hvert og eitt mál. Bara alveg sjálfsagt. Þá fyrst spurningun hérna uppbyggingu innviða og útboð og framkvæmdu við Skerjafirði. Hérna, ég fekk að vita það í apríl að það stæði til að bjóða það út allt saman. Nú, ég hef ekki séð neinar framkvæmdir þar, þannig að þá er bara spurningin sko hvað er að gerast þar þegar er búið að ákveða fjármagn í hlutinu og það er ekki farið. Nú eins og kemur fram ég gerir ráð fyrir þess að vera að vísa í 6.4, mál 6.4 sem er þarna Skerjahverfi, uppbygging, innviða, það hefur ekki farið af stað, það hefur ekki verið gerð breyting á því, en það er rétt, það hefur ekki verið farið af stað og ástæða þess er að það er mikið á lóðum lausar, það er búið að vera skilin lóðum, en það er ekki farið af stað það verkefni og heldur ekki verið slegið af. Svo fleiri upplýsingar það hef ég ekki. Bæjarfulltrúi Magnús taka máls undir öðru eða sama. Gjörðu svo vel. Og velkomin að taka 2 eða 3, þú bara ræður. Já, takk. En forsaka komið til hvernig lið þessu. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, mér finnst svona eðlilegt þegar maður er að fjalla málefnin undir liðnum að tökum út í röð. Þannig að það er alltaf þægilega og þá var maður ekki að ræða málin í belg og biðu. En hérna, það er hérna 6.6. Ég er hérna, okkur barst þar, eða bæjarráði barst þar bréf undir þeim lið og mér áskotnaðist þetta bréf.
Ég ætla bara að fá að lesa þennan póst. Er það póstur sem var lagður fram í bæjarráði? Eitt orð við því bara? Bara eitt orð? Það ég hef ekki. Þegar við samtal mitt við forsetann þá dreigi þetta tilbaka. Ég verð líklega að fá heimild frá viðkomandi aðila til að fá að lesa þetta upp, þannig að það er bara með þeim hætti. En þar kemur fram allavega efnislega að hann er að áminna bæði starfsmenn bæjarins og afgreiðsluna að hann hafi ekki fengið að bjóða í viðkomandi eign. Og þá situr maður svolítið svona, ef það er staðreyndin, að ég sá til dæmis endur uppfært minnisblað, þá er tekið afgerandi inn í því dæmi á minnisblaðinu, það er tekin afgerandi afstæði til þess að það skuli bara afhenda einum einstaklingi þessa eign og lagt til að það sé samþykkt. En það kemur hvergi fram að hafi einhverjir aðrir verið að bjóða í þetta. Og sjálfsagt hefur það ekki verið, af því að miðað við allavega það sem kemur fram í þessum pósti, þá er einstaklingurinn að tala um það að hann hef ekki getað fengið að bjóða í. Og mér finnst það að vera svolítið ámælisvert og ég segi bara eins og mér finnst það bara algjörlega röng aðferðafræði. Takk fyrir Magnús, bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti, bæjarfundurar. Aðeins til upprifjunar þá var raun og verið búið að ákveða að fjarlægja þetta þessar viðkomandi eign einhverju stigi og það var ekki búið að ráðast í það og það kom inn í bæjarráð margir hvenær til sumar minnisblaðum að tiltekinn aðili hafi óskað eftir að fá þessu eign kipta, það hún hafði ekkert verið auglýst en eitt slíkt sko. Og í bæjarráði á þeim tíma, á þeim fundi þá var óskað eftir frekari upplýsingum málið og þær voru síðan lagðar fram aftur í bæjarráði. Það kom alveg rétt, það kom ekkert fram að einhver aðili á þeim tíma hafi óskað eftir að gera tilboð eigna og ég veit að bæjarráði þeir sem sátu fundin og þar á meðal ég vissi ekkert um það að það hafi einhverja fyrirspurnir borist. En það lá fyrir kauptilboð þarna á þessum tíma og eitt sem sagt og það var niðurstaðan að samþykkja það og en svo komu þessar athugasemdir fram sem var alveg rétt og það er auðvitað óheppilegt, ég skal bara segja það og það var lá ekki fyrir vitneskju um þetta þegar málið var tekið til afgreiðslu á þessum fundi í bæjarráði og ég get alveg tekið undir við nafna mínum að það er óheppilegt og en þessi eign var ekki ætluð til sölu, það liggur fyrir, það kom þarna aðili sem óskaði eftir að voru keypt og lagði frá tilboðinu. Þannig liggur það. Takk Magnús fyrir að upplýsa þetta. Það eru fleiri sem óskaðu taka mál. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, já, við erum að tala um sölu á eign sveitarfélagsins Víkurbraut 11. Og svo það sé sagt að ég greiddi atkvæði með þessari sölu og eins og segi, ég var hlynntur því að selja hlutaðeigandi aðilum húsið.
eins og bæjarstjóri talar um að það stóð til að rífa húsið og fjarlægja það. En þarna berst tilboð í húsið og sveitarfélagið ákveður að selja það, sem allt gott og blessað og bara allt í góðu með það. En þetta mál í rauninni snýst ekkit það í mínum huga lengur, sko. Þetta snýst það að sko vinnubröðin í kringum þetta. Og ég ekkert að ásaka einhverja kjörna fulltrúa hérna í því sambandi eða þar fram eftir götunum. Ég bara að segja að þarna ekki verið að gæta að jafnræðisreglunni og jafnræði út af því að miðað við þær upplýsingar sem við höfum og þau gögn sem okkur hefur borist eftir að kauptilboðið var samþykkt í söluferli, þá liggur það fyrir að það voru aðrir aðilar með augastað á húsinu. Og þess vegna langar mig að spurja hérna inn í þennan hóp og af hverju gerist það í rauninni að þegar eru svona hluti að ræða að það séu tveir aðilar að senda fyrirspurnir húsið, að annar þeirra fer í það ferli að fá að senda inn tilboð. Þannig að eins og ég segi, þetta óheppilegt mál á því leytinu til að við í rauninni ætluðum að rífa það en það kemur kauptilboð, en það greinilega þannig að það eru tveir sem vilja gera kauptilboð og þeir sem sátu þennan bæjarráðsfund, þeir hafðu ekki vitneskju það að það væri tveir að falast eftir húsinu og þar af leiðandi nær sveitarfélagið ekki að hámarka virði eignarinnar. Þetta snýst þetta mál. Þannig að þetta bara kannski mál sem að við þurfum að læra að í framtíðinni eða alla svona þreifingar sem koma inn á borð til okkar að þær séu teknar með í samhengið. Takk. Takk fyrir Anton. Ég held að sé alveg rétt sem Anton segir, við eigum að læra á svona ferli. En ég held að líka bara til að halda til haga þá hafi einungis eitt kauptilboð í sjálfu sér borist, svo því sé haldið til haga. En rétt sem að bæjarstjóri Anton bendir á að eftir að það var búið ákveðið að fara þessa vegferð þá hafði annar aðili samband. Fleiri sem óskaði að taka máls fundakir bæjarráðs. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Þetta svo mörg mál, 12 mál í þessari fundargerð. Það hérna gervigrasvöllurinn 611. Ég óskaði eftir því við forseta bæjarstjórnar í júní fyrirgefðu, á júnifundinum. Þá óskaði ég eftir að fá kostnaðinn við þessa hluti. Og nú voru liðnir 4 mánuðir síðan að það var. Og þó við njótum þeirra gleði að það sé búið að skipta forseta, þá breytir það ekki þeirri stöðu að það ber að svara mér. Nú ég fór síðan aftur fram á það við formann bæjarráðs að ég fengi þessar tölur og það hefur ekkert komið ennþá svar. Þannig að ég finnst allt og langur tími sem liggur í því að maður fái svar fyrir kostnaðartölunum. Það getur ekki verið það erfitt að ná í þetta. Það er alveg útilokað. Þannig að það er það sem að mér finnst svona vera punkturinn í þessu. Takk fyrir þetta, Magnús Sigfús. Magnús, bæjarstjóri. Já, forseti og bæjarstjóri, ég vil nú bara í einlægni biðja nafna minn afsökunar á því að þetta hef ekki borist. Ég held að sökin standi upp á mig í því máli. Ég var búinn að óska eftir þessu tölum, var ekki búinn að fá þær og bara láðist að ganga eftir. Ég mun gera það strax í fyrramálið og koma þeim að framfæri. Biðja afsökunar á þessu máli. Takk fyrir það, bæjarstjóri. Það eru fleiri. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég ekkert að álæsa framkvæmdastjóra sveitarfélagsins við þessu.
ég er álits að kjörna fulltrúa að þeir gangi ekki eftir því að þetta sé gert. Mér finnst það alvarlegir hluturinn. Og hérna, það er verið að biðja upplýsingar og þá ber þeim bara að biðja þær. Þannig að þó að framkvæmdaraðili sé annars, þá er þetta svoleiðis. Þannig að það er ekkert óeðlilegt og komið fram hvað er búið að fara miklu fjármunir í eins og ég hef kallað á fundum áður, inn í þetta leikrit. Mér finnst það bara allt í lagi. Takk Magnús. Bara smá ábending að ég hvet líka ykkur bæjarfulltrúa að hafa samband við forseta og víta eftir því að þetta var bara ekki á mínu lista en engin afsökun í því en ég bara hvet ykkur líka ef það er eitthvað sem að stendur upp á að láta það vita þá getum við saman unnið úr því. Það fleiri, Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kemur líka upp hérna undir 6.11. Þannig að já, maður hefur virkilegar áhyggjur af því hvert þetta mál er að stefna varðandi hönnunarkostnað og annað. Þetta mun vera sveitarfélaginu dýrt og þetta er náttúrulega bara orðið einhver heljarna brandari þessir gervigrasvöllur að menn skuli ekki geta farið að setja hlutina á stað og nú nýjustu vendingarnar sem meirihlutin ætlar að gera, þeir ætla að fara að reisa þetta upp á miðri Kolbeinsstaðahæð. Það er greinilega nóg til af peningum, það er ekkert þarna, það er ekkert skolp þarna, það er engir innviðir, ekkert vatn, ekkert salernisaðstaða, hvar eiga krakkarnir að fara á klósettið. Þetta er svolítið skemmtilegt en þetta kemur mann ekkert óvart, þetta er bara enn einn tafaleikurinn í þessu, þetta verkefni er búið að vera á fjárfestingaráætlun bara ár eftir ár og það gerist ekki neitt. Og það er áætlað 300 milljónir króna í verkefni á þessu ári. Það verður gaman að sjá hvernig það nýtist, hvort að við náum að nýta þá fjármuni. En þetta er náttúrulega bara orðið grafalvarleg staða varðandi uppbyggingu íþróttamannvirkja í Suðurnesjabæ að það sé ekki farið á stað með þessa framkvæmd. Og börnin okkar, þau líða fyrir þetta, það er ekki til nein vetraraðstaða til knattspyrnuiðkunar. Og ég held að við getum ekki verið stolt af þessu sem samfélag að fara með þetta í þessum hætti og svo þessar nýjustu vendingar að setja þetta upp á Kolbeinsstaðahæð. Það segir manni það að þessi völlur er ekkert að koma fullbyggður í náinni framtíð með klefum og til að skipta föt og til þess að komast á klósetti. Þegar ég myndi allavega ekki senda barnið mitt á íþróttaæfingu upp á miðri Kolbeinsstaðahæð í brjálegu veðri og það getur ekki skipt föt eða farið á klósettið og þurfa að fara jafnvel út í móa til að gera þarfir sínar. Mér finnst þetta bara svo algjörlega galin hugmyndafræði að þetta nær engri átt sko. Við eigum bara að setja þetta verkefni í gang með skynsamlegum hætti og það er algjör synd að þetta mál sé að fara að teygja sig núna inn á 3. kjörtímabilið. 6 mánuðir í kosningar og þetta er enn eitt máli sem að liggur á milli steins og sleggju og er í algjörri pattstöðu í boði meirihlutans. Orðið laust. Ekki kveðið fleiri af kvætt sér hljós og er fundargerðin lögð fram. Komið að 7. mál á dagskrá fundarins sem er fundargerð bæjarráðs frá 24.9. Ekki orðið laust við fundargerðina. Engin kveð sér ljós fundargerð bæjarráðs frá 24.9. og komið að 8. máli á dagskrá fundarins sem er fundargerð bæjarráðs frá 1.10. síðastliðinn. Ekki orðið laust við fundargerðina. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Sagnast að því. Það er nú oft sem ég gerir það samt. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég ætla að ræða aðeins 8.2.
göngustígur milli Garðs og Reykjanesbæjar. Ég að velta fyrir mér sko þessari forgangsröðu sem kemur í gerð þessara framkvæmdar. Að ég búinn að vera að velta fyrir mig sko forgangnum sem á verkefnum vegagerðinnar. Það ekki bara þetta, heldur við erum með Skerjahverfið suður frá. Þar engin forgangur, það ekki einu sinni gangstétt eða nokkuð skapahlut fyrir börnum sem þar búa til að labba svo í skóla eða norður eftir. Þrengingin á götunum, það ekki búið að laga hana. Ég að velta fyrir mér hvar hérna forgangsröðin á þessum málum sem við erum að eiga við vegagerðina. Ég get talið upp Strandgatan í Sandgerði, en svo þegar maður kemur hingað þá bara, það búið að malbika bara hérna alveg lengst út úr, allt ný malbikað og fínt. Þannig að hver það sem að ræða við vegagerðina forgangsmálin hjá okkur? Þannig að ég bara velta þessu upp sem svolítið sérstakt. Og ég tala nú ekki það að við vorum að ræða hana göngustíg með minni 23 og þá kom beiðni frá Reykjanesbæ þessa framkvæmd og þá man ég ekki betur en að við ýttum þessu til hliðar á þeim tíma. Og þá voru menn ekki alveg sammála því hvort það ætti að fara í göngustíginn fyrst upp Heiðaveginn eða út í Garð. Eða hérna út til Reykjanesbæ, úr Garðinu. Þannig að ég bara velta fyrir mig sko, hvað ætla menn að fá út úr þessu fyrir heildarhópinn í bænum? Ég bara velta því fyrir mér. Dettur mönnum í hug að Sandgerðingur sem ætlar að fara í Reykjanesbæ, að hann hjóli út í Garð til að hjóla út í Reykjanesbæ eða að labba. Ég bara að velta þessu fyrir mér, en auðvitað getur það verið markmiðið þess að búið að koma, að þá það ekkert óeðlilegt að við klárum hringinn. Það ekkert óeðlilegt. En málefni var bara með allt öðrum hætti. Og svo ætla ég nú bara, ég ætla að óska eftir því að þegar maður að ræða málin hérna, þó að fólk sé ekki sammála manni, þá getur það ekki hrist hausinn og verið eitthvað að sýna mönnum sem standa hérna í púltinu lítilsvirðingu. Við höfum all skoðanir á málaflokknum og málunum, þannig að ég bara óska eftir því að fólk gerir þetta ekki. En mér langar að fá að vita hver það sem að ráða forgangsröðinni við vegagerðina. Takk fyrir þessa fyrirspurn, Magnús. Nú, það hafa verið starfsmenn á sviðinu okkar, skipulags- og umhverfissviðinu, sem hafa setið fundi með vegagerðinni og við höfum einu sinni á ári fundað með vegagerðinni. Reyndar var ég ekki á þeim fundi síðast, en almennt hef ég setið á þeim fundum líka sem formaður framkvæmda- og skipulagsráðs. Og forgangsröðun okkar hefur alveg verið mjög skýr. Það eru þessi 4 verkefni. Það hefur verið Strandgatan í Sandgerði sem nú bara eins og bæjarfulltrúi Magnús þekki mjög vel, mjög gamalt verkefni sem menn eru ekki tilbúinir í. Það hefur líka verið vegurinn fram hjá Reynisheimilinu, brekkuninn þar, út úr. Garðbrautin hefur verið á því lengi og það ekki við sem ráðum því hvað fyrir fremst í flokk á vegagerðinni. Það bara svo það sem sagt hér. Aðeins til þess að rifja upp það sem fjallað hér, göngustíg milli Garðs og Reykjanesbæjar, að þá það ekki rétt hjá bæjarfulltrúa Magnús að það hafi verið sett á hold 2023. Það var, þetta mál byrjaði 2022 þegar að Reykjanesbær sækir framkvæmdaleyfi fyrir fyrsta áfanga hjóla- og göngustígs milli Reykjanesbæjar og Garðs og það átti að vinnast í samvinnu með vegagerðinni, Suðurnesjabæ og Reykjanesbæ. Það var fjallað það mál á 2 fundum framkvæmda- og skipulagsráðs. Bæjarráð samþykkti svo
samhljóða í ágúst 22 að vísa málinu til vinnslu hjá skipulags- og umhverfissviði og til umfjöllunar við vinnslu fjárhagsáætlunar. Jafnframt var að unnið áætlun göng og reiðhjólastíg frá Svængiri að Rósaselstorgi. Þannig að framkvæmda- og skipulagsráð heimilaði svo útgáfu þarna 23, í júlí 23. Þannig að það engin breyting á þessu, þetta löngu samþykkt framkvæmd og það má helst bara segja að því miður þá stoppuðu menn bara við bæjarmörkin þó þeir hafa ætlað að fara út í Leiru, þar að segja að þegar Reykjanesbær var á þessum fyrsta áfanga. Fyrsti áfangi átti nefnilega að vera frá Reykjanesbæ að Leiru. En ég tek undir það, við eigum að stefna því að koma á framkvæmd stíg allan hringinn. Þannig að það er gert ráð fyrir því, við höfum fjallað það í fjárhagsáætlun að gera til 3 ára, eða 4 ára. Og þetta er á þeirra áætlun. Ég vona að þetta útskýri það og það hefur, ég veit ekki hvort það hefur komið á stað, en ég veit að framkvæmda- og skipulagsráð hefur líka verið undirbúa viðræður við vegagerðina varðandi til dæmis hringtorg sem þarf að koma inn í Skerjahverfið við byggðaveginn líka. En ég held að það sé ekki komið mjög langt, en það er það sem að ég hef heyrt á skipulagsfundur okkar að hann vilji fara að koma á koppinn. Þannig ég vona að þetta útskýra aðeins þessa fyrirspurn. Orðið er laust. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem upp undir þessu lið, göngustígur milli Garðs og Reykjanesbæjar. Ég vil taka það fram að ég er ekki á móti þessum göngustígum, ég er á móti forgangsröðuninni. Ég tel að það sé mikilvægt að við tengjum sveitafélagið okkar við stærsta atvinnu aðila á svæðinu sem er flugstöðin. Og sú tenging myndi nýtast öllum bæjarbúum. En ef maður spyr sig, sko, þetta er svolítið sérstakur málflutningur sem að forsetinn fer með hérna, bæjarfulltrúi Einar Jón Pálsson. Hver ætli sé formaður framkvæmda- skipulagsráðs? Það er Einar Jón Pálsson. Og segja það að embættismennirnir og sérfræðingandi sé að leggja hitt og þetta til, menn bera pólitíska ábyrgð á þeim gjörningi sem þeir standa að. Það er bara þannig, það er ekki alltaf hægt að bera embættismennina fyrir sig. Og að segja að Reykjanesbær eigi frumkvæðið af þessu, Reykjanesbær hefur ekkert framkvæmdavald í Suðurnesjabæ og stýrir ekki uppbyggingu fjárfestinga hér. Það vita það allir sem sitja við þetta borð. Og þessi vegspotti sem var gerður fram hjá Leiru, við vitum alveg af hverju hann er tilkominn. Það er út af því að það átti að fara með þetta út í hafnir, en það ákvað að fara með fjármagnið í aðra áttir. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að kjörnir fulltrúar finni til ábyrgðar. Við berum hér pólitíska ábyrgð á því sem er að gera. Það er ekki alltaf hægt að benda bara á embættismennina og sérfræðingana og starfsfólk sveitafélagsins. Við þurfum að axla ábyrgð sem kjörnir fulltrúar. Fyrir Anton, tek heilsugundur undir það, ég ber ábyrgð sem kjörum fulltrúi á þessu. Ég vil líka bara vísa til þess að þeir bera ábyrgð sem tóku þessa afstöðu á þeim sínu tíma. Því að bæjarfulltrúi Anton Guðmundsson, hann var akkurat formaður bæjarráðs að ákveða að fara í þetta. Nei, það var fyrir kosningar. Ég skal bara, það þýðir ekkert að segja nei, það var fyrir kosningar. Það var nánatiltekið þannig að þegar þetta var, þá var fjallað þetta júlí og ágúst 2022 og það var samþykkt 10. ágúst 2022 af bæjarfulltrúi Antoni sem formanni bæjarráðs að vísa málinu til vinnslu hjá skipulags- og umhverfissviði. Ég hafði ekkert á móti því og það hafði bæjarfulltrúi Anton heldur ekki á þeim tíma. En auðvitað getum við freistast til þess að breyta skoðun og það er okkur það sem að kannski bæjarfulltrúi Anton er að gera. En ekki segja það að aðrir eigi að taka ábyrgð á því sem hann gerði sjálfur.
Ég vil bara koma því fram að ég skal taka fullar ábyrgð á þessu og ég get alveg sagt bæjarfulltrúa það að formaður framkvæmda og skipulagsráð hann hefur sótt hart að vegagerðinni sem dæmi að koma strandgötunni og veginum í átt að Hvalsnesi á áætlun. Það þarf ekkert að efast að hann vilji það ekki, eins og hér liggur undir rós. Það fleiri sem óskar til að taka til máls. Jónína, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég að velta fyrir mér, kannski ég bara svona snauð að fatta ekki alveg þessa bókun eða málið í bæjarráði. Er það ekki rétt skilið á mér að við erum að leggja til að verði klárað hönnun á báðum stígum? Var verið að ákveða í þessu bæjarráði að það ætti að fara fyrst í stíginn milli Garðs og Reykjanesbæjar? Ég gat ekki séð það. Sú hönnun var bara til staðar áður, en ekki hönnunin frá Sandgerði að Reykjanesbæ. Ég get ekki séð það í þessari fundagerð að þessi forgangsröðun hafi verið ákveðin á þessu fundi, en það má endilega leiðrétta mig ef svo er. En ég held að sé bara mikilvægt að við tengjum báða byggðakjarna við flugstöð. Þannig að aðilar sem vinna úr Sigonu kjarnanum komast bara upp í flugstöð, það er málið. Annars held ég þetta snúist miklu frekar lýðheilsumál og öryggismál að fólk geti farið ferða sinna hérna á milli. Ég get nú ekki betur séð en að stígunum milli Garðs og Sandgerðis sé mikið notaður. Þetta er svona hluti bara af því að vera heilsueflandi samfélag. Þannig að það er allavega mín sýn á þetta. Takk fyrir Jónína. Það er rétt að stígurinn frá Reykjanesbæ að Garði var fullhannaður og hér er fjallað það að halda áfram undirbúningi að framkvæmd við göngu hjólastíga. Og það var það sem var horft til, að klára hönnun á göngustíg frá Sandgerði að Flugstöð eða að Reykjanesbæ, svo orðum það þannig. Bæjarfulltrúi Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Það lesa bara beint upp úr bæjarráðinu, 8.2. Málið heitir göngustígur og milli Garðs og Reykjanesbæjar. Og eins og ég sagði áðan, og Einar Jón er að reyna að koma inn og ég sé að tala með mismunandi hætti, þá er það bara ekkert rétt. Út af því að ég er styð það að það sé farið í göngustíga uppbyggingu úr báðum byggðakjörnum. Það er það sem ég styð. En ég er á móti þessari forgangsröðun. Út af því að við erum með stærsta vinnustæðin í sveitafélaginu, sem er flugstöðin, og það er fullt af fólki sem býr í Garði og í Sandgerði sem sækir vinnu þangað upp yfir. Og það er það sem ég er að segja, að forgangsröðunin á þessu máli er ekki rétt, á mínum mati. Ég hlýta mig að hafa þá skoðun. Búum við ekki í lýðræði samfélagi? Er ekki allt í lagi að hafa aðra skoðun á forgangsröðun uppbyggingu mannvirkja? Það snýst málið. Takk fyrir Anton. Magnús Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti, bara aðeins til útskýringar að þá er rétt hjá Antoni bæjarfulltrúa hvað máli heitir. Þarna voru lögð frá gögn til upplýsinga eins og segir í inngangi málsins þessa framkvæmd vegna þess að það hafi voruð misvísandi umræður af hverju til dæmis verki stoppaði þarna sem það stoppaði á síðan tíma. Þannig að hérna voru bara lögð frá gögn til bæjarráðs til upplýsingum þetta mál eins og það lá fyrir. Og síðan var bókurinn gerðið svo var gerðið og allt það. En þetta var fyrst og fremst til að upplýsa bæjarráð stöðuna á þessar tilteknu framkvæmd. Þess vegna var þetta og heitir málum það sem heitir. Takk fyrir þessar upplýsingar, Magnús. Og ég bara segja við bæjarfulltrúa Anton, jú, að sjálfsögðu eigum við að hafa skoðun og það mega allir hafa á skoðun. Eins og sagt er, þetta er lýðræðislegt og hér höfum við öll skoðun. Orðið er laust undir fundargerð bæjarráðs frá 1.10. Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti, góður bæjarfulltrúar. Ég ætla nú að lesa afgreiðsluna á þessu máli sem er gerð í ágúst
10. ágúst 2022. Samþykkt samhljóða að vísa málum til vinnslu hjá skipulags- og umhverfisráði og til umfjöllunar við vinnslu fjárhagsáætlana. Jafnframt verði unnið áætlun uppbyggingu á göngu- og hjólastíg frá Sandgerði að Ráðstorgi. Þetta var afgreiðslan í bæjarráði á þessum tíma. Hárrétt, alveg sem ég las það áðan. Þessu var í sér vísað til vinnslu og svo að byggja upp þarna áfram. Ef ekki fleiri óska eftir til máls undir 8. máli, þá fundargerðin lögð fram og komið að fundargerð fræðsluráðs frá 27. september síðastliðnum og orðið laust undir fundargerðinni. Við viljum leggja til undir máli 9.1 gjaldskrá systkinaafslátt. Þá viljum við leggja til að gjaldskrá systkinaafslátt hjá dagforeldrum verði breytt í samræmi við gögn og bókun fræðsluráðs og taki gildi frá með næstu mánaðamótum. Orðið laust fundargerðina og tillöguna. Alveg sjálfsagt. Það er lagt til að gjaldskrá systkinaafsláttar hjá dagforeldrum verði breytt í samræmi við gögn og bókun fræðsluráðs og taki gildi frá næstu mánaðamótum. Orðið laust, engin hver... Jú, fyrir ekki Jónína, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, mér langar bara undir máli 9.4 að benda á þessa jákvæða hluti sem að gerast hjá okkur út af farsaldar verkefnin okkar og þannig fulla gang sem á mennta- og tómstundasviði. Við erum að fá styrk frá farsaldarsjóði upp á 9 milljónir vegna verkefnisins Betri bær sem að var sótt frá Suðurnesjabæ. Og ég hveti ykkur bara til að lesa það verkefni mjög vel. Þetta er ótrúlega flott verkefni sem á að fara staðið í sveitarfélaginu og vona við styðjum öll við það í áframhaldi að vinna í næstu fjárhagsáætlun. Af því að við höfum nú, og flesti sem hafa hlýtt á orð Hjördísar sem vinnur í farsældan á Suðurnesjum, sjáum að hver króna sem við setjum í akkurat svona verkefni að þær skila sér margfalt tilbaka inn í samfélagið og inn í bara bæjarsjóð. Takk fyrir. Takk fyrir Jónína. Fleiri? Þá bið ég þá sem samþykkja að gjaldskrá systkinaafslátt hjá dagforeldrum verði breytt í samræmi við gögn og bókum fræðsluráðs og taki gildi frá með næstu mánaðamótum. Og svo bið morðið eða? Nei, ég er samþykkja. Þá bið ég þá sem að samþykkja að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er komið að 10. mál á dagskrá fundarins, fundargerð Hafnaráðs frá 11. september síðastliðnum. Fundargerðin er lögð fram, ekki orðið laust fundargerðina. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem upp undir 10.3, Sandgerðishöfn, starfsmannamál og skipulag og starfsemi. Það hefur verið fundað núna með reglubundnum hætti í Hafnaráði og haldnir tveir fundir, einn á haustmánuðum og einn í sumar og þar hafa verið til umræðu starfsmannamál og skipulag á höfninni og nú liggur það fyrir að einn starfsmaður á höfninni hefur farið á eftirlaunaaldur og hætt störfum og þar af leiðandi erum við manni færri á höfninni. Miðað við þau gögn sem voru lögð fram þá hafa rekstrarumsvif hafnarinnar aukist löndum afla og sem er ánægjulegt. Það hefur verið þarna rætt inn í stjórn hafnarinnar að það sem ég sit líka einnig að með hvaða hætti sé hægt að
skoða þessi starfsmannamál og mér myndi finnast eðlilegast að það yrði auglýst þessi staða en nú þessi starfsmaður komin á eftirlaun þannig að þeir eru orðnir einum færri. Það hefur í rauninni engin ákvörðun verið tekin eða lögð fram formlega á neinum hafnarráðsfundi hver áætlanirnar eru. Það hefur aðeins verið hafnarstjóri og formaður hafnarráðs hafa rætt svona einhverja hugmyndir inn á fundunum en ekkert lagt fram neitt efnislega. Þess vegna hef ég svolítið áhyggjur á því að við séum með undirmönnun á höfninni. Við erum reynda með nýjan verkefnastjóra þarna sem stendur sig býsna vel að ég tel. Hann leysir það sem leysa þarf en maður hefur svolítið áhyggjur á því að við ætlum að keyra á þessari undirmönnun til framtíðar að menn brenni í rauninni kertið í báða enda. Við þekkjum það öll að það er hægt að stíga upp tímabundið og vinna auka og lengur og taka einhverjar aukavaktir og taka einhverjar helgar og vera svona innan seilingar. En við vitum það að svoleiðis endist ekkert að eilífu. Þess vegna hef ég svolítið áhyggjur af því hvaða stöðu við erum að setja starfsfólk hafnarinnar með því að vera ekki að auglýsa þessa stöðu sem upp á vantar. Þess vegna langar mig að spurja annarkvort formann hafnarráðs eða hafnarstjóra hverjar eru fyriráætlanir meirihlutans í þessu máli. Takk. Takk fyrir Anton. Bara svo að því sem þú haldið til hagar þá hefur meirihlutinn ekki rætt þetta, heldur er það stjórn hafnarann sem á að ræða þessi mál, bara svo þessi sagt. Þannig bæjarstjóri vil setja á sig hafnarstjóra og taka til máls. Já, forseti, bæjarfulltrúar. Sko, það sem við höfum verið að vinna í og reyna átt okkur á varðandi þessa mönnun á höfninni bara einfaldlega það hvort við getum rekið höfnina með 3 starfsmönnum eða hvort við þurfum að hafa 4 starfsmenn. Það liggur bara ekkert endilega fyrir. En það sem auðvitað megin ástæðan fyrir þessum pælingum, það bara rekstur hafnara. Þó svo hafi gengið ágætlega það sem af þessu ári vegna aukinna tekna framan af, þá rekstur hafnarinnar mjög viðkvæmur og við skulum ekki gleyma því að alhluti bæjarsjóðs að leggja reksturinn til 30 milljónir á ári. Þannig að auðvitað bara í þessu eins og öðru þá verðum við auðvitað að snúa öllu við og reyna að vita hvort við finnum einhverja leiði til að ná meira hagkvæmni reksturinn og það bara akkurat málið sem við erum að velta fyrir okkur. Það ekki komin neinn niðurstaða í þetta. Við ákveðum að pröfukeyra 3 manna teymið og sjá hvernig það gengur. Auðvitað það alveg rétt sem Anton bæjarfulltrúi segir, að það engin ástæða til að og við eigum ekkert að vera í yfirkeyra mannskapinn. Ef þetta gengur ekki upp svona, þá gengur það ekki upp og þá förum við í það að bæta við starfsmanni. Þannig að það bara, þannig stendur málið. Takk fyrir Magnús. Fleiri sem óska eftir taka til máls. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar, ég þakka hafnarstjóra fyrir svörin. Ég hef bara virkilega áhyggjur af því að við gerum út af við mannskapinn þarna, því við megum ekki missa þessa góðu menn sem eru þarna á höfninni. Þarna býr mikil þekking og reynsla og eins og bæjarstjóri kemur þá reksturinn þungur og sá sem hér stendur gerir sig grein fyrir því að reksturinn þungur, höfnin skuldsett, það skal ekki litið fram hjá því. En þetta líka spurningin það öll þjónusta kostar og við vorum nú nýkomin á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga þar sem að vera að tala sérstaklega rekstur hafna og uppbyggingu hafnamannvirkja og við sjáum það að svona starfsemi kostar og það þarf að fá tekjur inn á það. En ég stend í þeirri staðfestu trú að það hægt að efla höfnina og það gerum við með auknu þjónustustigi. Og ég veit að eins og með lánin sem eru á höfninni að þau eru þung og þau eru erfið í rekstrinum en það líka spurningin það ætlum við að reka höfnina í Suðurnesjabæ með mannsæmandi hætti eða ekki út af því að það sem ég hef áhyggjur af ef það verður keyrt á þessu rekstramódeli til framtíðar út frá hagræðingarhlutunum að þá í rauninu missum við bara starfsfólkið frá okkur.
Takk. Anton, Magnús, gjörðu svo vel. Já, forseti, þetta er bara fín umræða og ég gleymdur að nefna þetta á þegar við í þessum pælingum okkar varðandi fjölda starfsmanna, þá höfum við að leita upplýsinga hjá öðrum höfnum. Auðvitað er það svo að það er kannski hægt að fullera það, ég ætla ekki alveg samt að gera það. Það er engar tvær hafnir sem nákvæmlega eins. Þær eru misjafnar auðvitað eftir flotasamsetningu, hvort það eru vöruflutningar eða hvað þetta heitir allt. En við sjáum það þó að í höfnum sem við höfum skoðað, sem eru svona, við gætum hugsanlega nota sem einhvers konar viðmiðun, og þá er starfsmannafjöldin bara, hann er lægri, eða það eru færri starfsmenn. Og þar hefur þetta gengið, en ég ætla ekki að fullera það sé nákvæmlega epli og epli, sko. Hafnir geta verið misjafnar og eru það, og þannig að, en samkvæmt þeim upplýsingum sem við höfum aflað okkur, þá er þetta svona. Hvort það hentar okkur, það erum við bara ennþá að reyna að finna út. Takk fyrir Magnús. Fleiri, Magnús Sigfús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég ætla nú aðeins að blanda mér í þessu umræðu. Ég hef nú verið mjög áhugasamur starfsemi hafnarinnar í mörg ár. Og það er búið að fara úr því að vera 3 menn alveg hreint. Og það kom beint út að niðurstaðan var alltaf að 4. maðurinn væri, og þá myndu þið sjá við allt á höfninni með. Það var, við þurfum að leysa af í sumarfrí á höfninni, þá á hver maður 6 vikur í sumarfrí, og þetta þýðir ósköp einfaldlega að þarna ertu komið með á 4. mánuð í að leysa, og það tekur að lágmarki 2 mánuði að þjálfa mann upp í því að geta verið einn við höfnin, við vigtunina og það. Þannig að þetta kemur svolítið, og þá er hann búinn að vinna sér inn 3 vikur í sumarfrí, þegar hann er búinn að vera að leysa þetta af. Þannig að það hefur ekkert staðið svo rosalega mikið út af þessu. Þannig að ég held að menn verður nú aðeins að hugsa þetta svolítið vel, og við erum búin að fara líka í þetta Bolungarvík, Höfn í Hornafirði og allstaðar og skoða þetta, þar sem eru 2 menn, þar sem er heimalöndun og allavegna heimavigtun. Þannig að það er ekkert verið að bera saman epli og epli, sko. Takk fyrir Magnús. Jónína, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, ég held að við komum fram með bæjarfulltrúa Antoni að spurði hvað meirihlutanum, hvað honum finnst og hvað hann ætlar að gera í þessum starfsmannamálum. Lærði mig að ég teki eitthvað villast eftir. Ég ætla að segja fyrir mitt leyti að ég ætla að treysta hafnarstjóra, verkefnastjóra, nýráðnum og hafnaráði sem er með þetta á dagskrá hjá sér reglulega að leysa starfsmannamálin farsællega fyrir höfnina, fyrir starfsmennina sem þar starfa. Og nefndin komist að niðurstöðu með þessar pælingar sem að bæjarstjóri og hafnarstjóri sagði okkur frá áðan og þá getum við bæjarfulltrúar bæði meiri hluta og minni hluta haft ykkur afgerandi skoðun á því hvort okkur líki það betur að vera. En ég ætla allavega núna að treysta hafnarstjóra, verkefnastjóra og hafnaráði til að finna út úr þessu. Takk. Takk fyrir Jónína. Önundur, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Svona í framhaldi af því sem að fram hefur komið varðandi höfnina, að þá er gjarnan geta þess að nýráðinn yfirhafnarvörður sem að gengur nú undir þeim titli, að hann óskaði sjálfur
eindrið eftir því að fá að reyna á þessa þrenningu, þessa 3 starfsmenn og það virðist hafa gengið alveg vonum framar, sérstaklega með tillit til þess álag sem að hefur verið á höfnina á sumarmánuðum, það sem að handfærabátarnir hafa verið að leggja upp og koma þá margir til hafnar. En það hefur svo sem verið inn í myndin að taka til umræðu hvort að breyta eitthvað vaktarfyrirkomulagi eða bæta við starfsmanni eða hvernig. Þetta sem sagt í vinnslu eins og kom glögglega fram hjá hafnarstjóra Magnúsi. Takk fyrir Önundur. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, þetta virkilega góð umræða. Eins og ég segi, ég bara að spyrja þessu út af því að það hefur aldrei legið í rauninni fyrir okkur sem sitjum í hafnaráði hver í rauninni tók þessa ákvörðun að keyra á fækkun. Og eins og ég segi, þetta mál hefur verið til umræðu í 2 síðustu fundi og það þá bara gott að vita það yfir hafnavörðurinn sem tekur þessa ákvörðun að keyra á undirmönnunni. Fínt að það komið fram hérna. En það hafa engin handbær gögn sem verið lögð fram í málinu. Og það það sem einkennir þetta mál og þess vegna ég að koma hérna og spurja vegna þess að það búið að funda 2 svar. Og það nú ekki funda það ört í hafnaráði, mér skilst að séu 2 fundir fram á kosningum. Þannig að hvenær liggur þetta þá fyrir þessi prufa? Hvenær lýkur þessari prufu? Hvenær fáum við endalega niðurstöðu í það hvort það eigi að auglýsa á höfninni? Verður það fyrir eða eftir kosningar? Takk. Takk fyrir Anton. Hafnarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti, menn allt til að róa sig aðeins í þessu. Eins og ég búinn að svara þessu. Það hefur engin ákvörðun verið tekin. Hvorki að fækka eða halda óbreyttum fjölda. Þetta bara vinna sem í gangi og það bara verið að tala og að sjálfsögðu mun þetta vera lagt fyrir hafnaráð þegar það liggur fyrir. Það bara þannig og það eru þetta hafnaráð sem fer með þessi málefni hafnarinnar. Það ekki bæjarstjórn beint sem slík, þannig að þetta mál mun koma til umfjöllunar í hafnaráði, vonandi sem fyrst. Þannig að hafnaráði geti haft tækifæri til að taka málum fyrir. Takk fyrir Magnús. Ekki fleiri kveðsir hljós, þá fundagerðin hér lögð fram. Komið að 11. máli á dagskrá fundarins sem fundagerð öldungaráðs Suðurnesjabæjar og sveitarfélagsins Voga. Fundagerðin hér lögð fram, ekki voruð laust fundagerðina. Engin kveðsir hljós og fundagerðin lögð fram. Komið að 12. máli á dagskrá fundarins sem fundagerð framkvæmda og skipulagsráðs. Fundagerðin lögð fram, ekki voruð laust fundagerðina. Engin kveðsir hljós og fundagerðin lögð fram. 13. mál, fundagerð fjölskyldu og velferðarráðs frá 18.9. Fundagerðin lögð fram, ekki voruð laust fundagerðina. Hún hér lögð fram á umræðu. Komið að 14. máli á dagskrá fundarins sem fundagerð ferðasafna og menningarráðs frá 18.9. Fundagerðin lögð fram, ekki voruð laust fundagerðina. Engin kveðsir hljós og fundagerð lögð fram. Komið að 15. máli á dagskrá fundarins, fundagerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 25. september. Fundagerðin lögð fram, ekki voruð laust. Engin kveðsir hljós og fundagerð lögð fram. Komið að 16. máli á dagskrá fundarins, fundagerð samband íslenskra sveitarfélaga eftir fundagerðir frá 29. ágúst, frá 12. september og 27. september. Fundagerðirnar lagðar fram, ekki voruð laust. Fundagerðirnar lagðar fram án umræðu. Komið að 17. máli á dagskrá fundarins,
Jafnframt síðasta málinu, fundargerð Sambands sveitarfélaga á Suðurnesjum. Fundargerðin er lögð fram, ekki vorðurlaust. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp undir 17. máli, fundargerð Sambands sveitarfélaga á Suðurnesjum. Í gáttinni þá er lagðar fyrir samþykktir fyrir Sambands sveitarfélaga á Suðurnesjum, Reykjanesbær, það skjal, og ég ætla að fara í 5. greinina. Við erum nýkomin öll, eða flest sem vorum á aðalfundi Sambands sveitarfélaga á Suðurnesjum á laugardaginn, þar sem var lögð fram tillaga frá Reykjanesbæ að Reykjanesbær skipi alltaf formann stjórnarinnar hjá SSS, en að stjórnin skipti að öðru leyti með sér verkum. Sú tillaga var felld eftirminnilega, eins og við urðum vitni að á laugardaginn. Í kjölfarið lagði Reykjanesbær fram bókun sem hljóðaði svo að þeir skyldu endurskoða samstarf sitt innan SSS, sem að já, svona bjóst ekki alveg við því, en allt er góð með það. Við vinnum bara með þá stöðu sem við komum upp þar. Mér langaði bara að spurja fulltrú okkar í stjórninni hvort að stjórnin hafi eitthvað hist óformlega og rætt þessa stöðu sem er komin upp með varðandi bókunina í kringum stjórnina í SSS. Takk fyrir Anton. Jónína, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, takk fyrir fyrirspurn Anton. Það er fundur hjá stjórn SSS í fyrramálið. Mér finnst líklegt að þetta verði undir önnur mál. Ég upplýsti ykkur þá í framhaldi að því. Það voru þetta vöflur á forminu og atkvæðagreiðslunum á fundinum, bara eins og ég held að svona flestir hafi bara rætt á fundinum. Þannig að við þurfum að ræða það og þá væntanlega mun Reykjanesbær koma með efnislega umræðu þá sína bókun inn á fund og hvað felst í henni. Ég hugsa að stjórn muni allavega óska eftir því að fá að vita og taka það til umræðu innan stjórnarnir, þannig að allir sem að sitja þarna fyrir hönd sveitarfélaginu og bara sveitarfélagin viti stöðuna og í hvaða samstarfi og samskiptum þeir eru við sveitarfélagin hérna á svæðinu. En fyrir mitt leyti að það var náttúrulega bara miður að þessi bókun hafi þurft að koma fram svona. En ég ætla að tjá mig meira þetta bara seinna þegar við höfum átt þessi efnislegu umræðu og það verður þá væntanlega bara bókað í fundargerð stjórnar SSS. Takk fyrir. Takk Jónína og takk fyrir fyrirspurnin Anton, því að ég tek undir það að þetta var bókun sem kom held ég mjög mörgum ávart og kannski einnig bara í framhaldi að því nú höfum við ekki heldur fengið bókunina að senda. Ég verð að viðurkenna það að maður man ekki nákvæmlega efnislega hvernig hún var, þó að ég sé bara alveg saman eins og Anton kom inn á áðan að það var eins og hann sagði, það er alltaf endurskoða sínu stöðu. Þannig að við hljótum að bara fá bókunum líka senda og tökum þá líka bara samtalið eftir það hjá okkur. Magnús, bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúar, ég fer nú ekki mikið inn í þessu umræðu, en hins vegar þá vekja athygli á því sem er mjög óvenjulegt að bókunin sem var kynnt bókun frá bæjarfulltrúum Reykjanesbæ í kjölfar á þessari atkvæðagreiðslu. Hann hefur kastað upp á skjá í salnum. Ég veit ekki til að nokkrir fulltrúar sem sátu fundina hafa fengið hana til að skoða hana, til þess að geta tekið hana þá til umræðu. Þetta er auðvitað mjög óeðlilegt og ég vil bara nota tækifærið og gera athugasemd við þetta, þó eftir á sé. Takk fyrir það, Magnús. Það eru fleiri sem óskar að taka til máls. Svo er ekki og er fundargerðin hér lögð fram og dagskrá fundar er tæmd og er ritari tilbúinn að lesa upp.
Eitt augnablik sagðan. Gjörðu svo vel, Óðinn. Takk fyrir, ágæti forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri. Þá lesa upp það sem bókað hefur verið. Fundargerð 84. fundar bæjarstjórnar haldin í Ráðhúsinu í Garði, þriðjudaginn 7. október 2025, kl. 17:30. Fundi sátu Einar Jón Pálsson, Jónína Magnúsdóttir, Magnús Sigfús Magnússon, Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir, Anton Kristinn Guðmundsson, Úrsula María Guðjónsdóttir, Laufey Erlendsdóttir, Sigursveinn Bjarni Jónsson var fjarverandi, en í staðinn satt fundinn Jóhann Jóhannsson, Önundur Björnsson og Magnús Stefánsson. Fundargerð ritaði Árni Gísli Árnason. Áður en gengið á dagskrá var fært í athugasemd að Jóhann Jóhannsson tekur sæti á fundunum sem varamaður fyrir Sigursveinn Bjarni Jónsson hjá S-lista og hann boðinn velkominn á sinn fyrsta fund í bæjarstjórn. Dagskrá var nr. 1, fjárhagsáætlun 2025, viðaukar. Afgreiðsla þess máls var að það var samþykkt samhljóða staðfesta viðaukar nr. 2, 3 og 4 við fjárhagsáætlun 2025. Dagskrá nr. 2, Vágs Kommuna, Vinnuarbeiðasamband. Afgreiðsla þess máls var að það var samþykkt samhljóða endurnýja Vinnuarbeiðasamband við Vágs Kommunu í Færeyjum. Þriðja dagskrármál, deiliskipulag ofan Skagabrautar til að deiluskipulagsbreytingu. Afgreiðsla þess máls var samþykkt samhljóða auglýsa og kynna tillögu að breytingu á deiluskipulagi ofan Skagabrautar samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Fjórða dagskrármál, tillögu að deiluskipulag við Sandgerðiskirkju, tjaldsvæði og ferðaþjónustu við Byggðaveg. Afgreiðsla þess máls var að samþykkt samhljóða að auglýsa og kynna tillögu að deiluskipulagi við Sandgerðiskirkju, tjaldsvæði og ferðaþjónustu við Byggðaveg samkvæmt 41. grein skipulagslaga. 5. dagskrármál Garðska ehf. Þar tóku til máls AKG, MSM og EJP. Afgreiðsla þess máls var að samþykkt með 6 atkvæðum bæjarfulltrúa D, O og S-lista að ganga frá samningi við Garðska ehf. Bæjarfulltrúa B-lista Anton Kristinn Guðmundsson og bæjarfulltrúa Magnús Sigfús Magnússon greiði atkvæði á móti. Bæjarfulltrúa B-lista Úrsula María Guðjónsdóttir sat hjá. 7. dagskrármál, það var fundargerð bæjarráðs frá 10. september síðastliðinn. Þar tóku til máls AKG, EJP, MSM og MS, vona enginn hafi gleymst þar. Afgreiðsla öðru leyti var að fundargerðin var lögð fram. 7. dagskrármál bæjarráð fundur frá 24. september síðastliðinn. Þar hefði skráð að enginn tók til máls og að öðru leyti hafi bara fundargerðin lögð fram. 8. dagskrármál bæjarráð fundur frá 1. október síðastliðinn. Þar tók til máls MSM, EJP, AKG, JM og MS. Að öðru leyti var fundargerðin lögð fram. 9. dagskrármál fræðsluráð fundur frá 27. september síðastliðinn. Þar tók til máls EJP og JM og afgreiðsla þess þeirra fundargerða var það var samþykkt samhljóða að gjaldskrá systkinaafsláttar hjá dagforeldrum verði breytt í samræmi við gögn og bókun fræðsluráðs og taki gildi frá næstu mánaðamótum og fundargerð að öðru leyti lögð fram. 10. dagskrármál Hafnaráð fundur frá 11. september síðastliðinn. Þar tóku til máls AKG, EJP, MS, MSM, JM og ÖB. Fundargerð að öðru leyti lögð fram. 11. dagskrármál öldungaráð Suðurnesjabæjar og sveitarfélagsins Voga fundur frá 19. september fundargerðin lögð fram. 12. dagskrármál framkvæmda skipulagsráð fundur frá 17. september síðastliðinn. Afgreiðsla þess máls var að fundargerðin lögð fram. 13. dagskrármál fjölskyldu- og velferðarráð frá 18. september síðastliðinn. Afgreiðsla þess máls var að fundargerðin var lögð fram. 14. dagskrármál ferðasafn og menningarráð fundur frá 18. september síðastliðinn. Afgreiðsla málsins var að fundargerðin var lögð fram.
15. dagskrármál íþrótt- og tómstundaráð frá 25. september síðastliðinn. Afgreiðsla þess máls var fundargerðin lögð fram. 16. dagskrármál Samband íslenskra sveitarfélaga fundargerðir. Það voru 3 fundir lagðir fram og afgreiðsla þess máls og fundargerðir voru lagðar fram. 17. dagskrármál Samband sveitarfélaga á Suðurnesjum fundargerðir 2025. Þar var fundargerð frá 10. september lögð fram ásamt gögnum. Og þar tóku til máls AKG, JM, EJP og MS. Afgreiðsla þess máls og öðru var að fundargerð lögð fram. Einhverju athugasemdir þá látið mig vita áður en ég sendi í rafræna umfjöllun. Takk fyrir það, Árni. Ég vil ykkur gera athugasemdir við það sem bókað hefur verið. Ein ábending við 11. mál. Fundurinn er dagsettur 15. Ég held að þú lesið dagsettur 19. Fundargerð Öldungaráðs. Þannig að bara skoða það. Ef ekki fleiri athugasemdir eru, þá segi ég þessu fundi slitið klukkan 18:47. 52.